IFM News. IFM News. IFM News. Police report. Good morning, Idol Dennis. Come in. Yes, good morning, Idol Bernard. Doa talo, iti missing person, iti masapsapol, kadita Bundaway, iti initiyaban na, samiten iti syurag iti lawag. Iti yaban na, may sangalakay, iti may purok nga nalmes. Iti broken, iti otoridad, iti pa'y laing nga kalman. Dati ni Wyatt nga search and retrieval operation, nagbinulugan ti NDRM banna, asangatan iti PNP para panang iti panakasapol kini Mr. Alejandro Gaba na agdang tinamapulog ito nasawaan aging iti barangay 2 Hilario Banna Ilocos sa Norte. Namuan nga di August 6 dati alas 4 iti immediate malem dati biktima keta nakakaduana dati anak na napanda yapon dagiti dingwen nga ada iti balasi ti karyan aga po iti nagpigsa nga todo may pagrup na kuna iti amang umuna ka na tambarok sa suwarong akton kunana sa mapandaw iyapon ang balasi iti karyan ipagrup dati anak nakit nakabalasi meten ti amana iti karyan ngem alat sa istimalemen ang damit lang mapahawi din dati ni Mr. Alejandro Gaba. Kabuto nito'y nagbalaw iti pamilya baka sabat sa kapayaan na sa mga tangan nakalasad iti karan nga iti kalman may wife dato'y search and retrieval operation ngayon napaay di otoridad ng birbiro ni Mr. Alejandro Gaba. Ngay suna ket naka black jacket ken naka short band agtayag iti 5'1" ken adaan ti medyo green nga 7 kilos iti kadagsen na Idol Bernard. So iti kalman kaputo medyo napisit basti iti todo talagang medyo narigatan da nga nang tikita sinawar-sawar na iti karyan na po iti batong iti Marcos nga mapabang na ito saan na pinabirukan ni Ama Alejandro Gaba manipo ti barangay Hilario Banna Ilocos Norte. Alabarbaneng adan rin pinakakirikingkuan at pakamuda iti kwerpo ti pulisya. Iti Matalawag City, duwa nga menor de edad, babae, grade 10 student, iti mapukpukaw. Babae, Idol Dance! Ala! One babae dito, iti August 7, dati agnagan Joy Gamit Gaspar, nga adaan ti living partner in pakamuna iti korpo ti pulisya nga ti anak na nga ni Kiara Jane Gaspar Antonio nga agtawan iti 15 grade 10 student iti Balatong Integrated School ket mabukpukaw Idol Bernard in Bagana nga dati ket tinaudi nga nakita ang dagat kalpasan nga nagawid ng eskwela ang damit nga nagkita kadwa na masapay dati nagreport ti korpo ti pulisya dati agnaganmet iti Ella Marie Joy Paloma nga 29 nga dati kasisin na nga ni Irene Paloma Kawili 16 years old grade 10 student iti nakalagit lang ng pagadalan iti kadwa na nga missing Idol Bernard at daan ti medium girl ken 5 inches and 5 feet iti katayag ken fair complexion iti atidog iti buhok na ni Irene the Idol Bernard naman nga digito ket takalpasan iti klase da ket naudi nga nakita iti mismo nga amol iti lawag iti alauna iti manen iti August 5 na papangka dito saan dapay nga nag-awi. Wait lang. Ni Kiara Jane Antonio kini Irene Agkawili ag classmate digitoy wenno Idol Dance. Napisit mo sa mo deta ping mo man nga naka healthy ita iso nga nagpukaw Idol Dennis. Ulitin dati tawagan ni Idol Dance kadigiting nga Gondaway. Nagpukaw deta anam or nalobat ka or what? Redialing Idol Dennis kasi nagidanda so classmate na dito Idol Dance digiti duwa. Agka-eskwela anda Idol Bernard same school. Dagito yung nagpada ng grade 10 student. Dahil nagbalaw, dagiti relatives, dagiti dua. No, nagtapanda na udi nga nakita takano Idol Bernard, nagtuyog na pan. Mall. Dagiti SM Mall. Well,
Eko na nga biluran sa University, sa Hamilton. Lagi po mall tata iti Lawag City nga pagpapalilan di estudyante. Hala, dito kita balbaring adalang iti simur na barkada yung handamit kayo nag-aawin ng lugar na siya mga danagang timan, dito kabagyan dahil at ikinisin na timay sa akin tinaganak, na tiya may sa lapot at pabang ka rito sa handamit kayo na pan, nag-aawin dito pagtingan ngem, nagbayag nagbayag August 5 is Tuesday. Ano na ngayon? 8 na. 1, 2, 3, 4. Nangalandat badudano kas pagarigan. So pa Idol Bernard, dito talaga dito kay kapisa balog mo kasura laki nga sumatatang wait kan ka talagang dito ko dito gisto away Idol Bernard so sino man diyan kita nakadigiti duang estudyante ket agpakamo dalaeng iti ko puti pulisya so adama si sa bayan ng pamilya alakit dito ko amet naganak dito na pananda isu amis mo tag-report PNP sa kasi damit timan oray kalpasan timunong aldaw masanda makaawid Idol. Ana nga school dito Idol Dance to make sure lang naman at may monitoring din ang mga schools natin ngayon. Nagtatanong yung mga teachers. Balatong, Integrated School, Idol Bernard, iti barangay Balatong Gatoy. Dati dalan, dati madalanam no kwa. When, dati Balatong iti agpa-affect Balakad, agpa-airport, Idol Bernard, agpa-airport, agpa-Fort Ilocandia, iti yung square no kwa dito, Idol Bernard. Kada gito, taga-barangay, taga-Balakad, Matlam, dito yung, taga-Balakad, dito yung estudyante, nga missing person timid may sa taga-barangay Balatong, Idol Bernard. So, same school, iti ayan dito, ikan nagkuyog, may pagurok, manood nga nakita dito, yung nakundi iti mall, iti siyudad, iti Lawag, alauna, iti Malem, kalpasan, iti klase na iti, August 7, Idol Bernard. Ala, barbaring na panang simangtat dito, iti barkada na, mahanda natin nagpapakada, nagpakamo, kada itay pampamilya da Idol Bernard. So iti nagpatnal, iti na Idol Bernard, iti maldit, iti police journal, iti improvisa, unless iti late, sumud damdama, iti danon, iti IFI News. Damag po lang manipot ti PNP, Idol, sa Inisyanitio, tatap, Armen. IFM News.